pianga obia dati. Bika obia dat ne tek sreka. A ine san se du ja obia dat na prati e prating. Dat te prata obia. Da a defe loko loko. Ataki ma mi psi masra mi tak yabasha dadi. Ataki mi nou koli. Daarom ik lek fam deja. Mi no go leji wan dede man. Mi no go leji wan smasan dede. Mi ne suku neng. Wins mi mus suku mi wins fa sunil dape. Mi duwa obia di sunil. A obia sunil bari. A obia edresisma. A obia sunil e yep omesma. Mi no mag go strain nga sunil. If Patrick de la pena Patrick wortel soft, de na wa winti, akona flow, ti de na de Patrick bige ga fesi, mino mag kies ati bronta Patrick. Iverstang, if you de na wa konfo you go suku yepi na wa bonumang. Ibe pina ibige go vooruit, if a bonuman e gun you na wa wismang. Omdat iniwan man e go suku e yepi, fugwa fesi. Te you go solliciteer na EBS, suku a uroko na vooruit ga je suku. Te je go na skoro, iwan tron datra na vooruit ga je suku. Te you e go na kerki. Te je op een probleem, ite gado passi, na vooruit ga je suku ina libi. Te you ko ina obia kampu, ine konfko suku probleem. Na vooruit ka nga langa libi e go suku go sontu. Dat tesmano sabi, dat we waka verteri, tak flow tek lera para. No leri no be deja jimboy. Leri no be deja jimi. No so mi bo denki lek ala bonu man. If na bonu leri mi be abi. Ala ma bo kisa sem leis. If na bonu man sreka mi be abi. Ala ma mi bo karkra. Ala ma mi bo kwinsan in de ai. Ala ma bo wasa sem watra. Ala ma bo kisa sem leis. U verstaan? Ala ma bo kisa sem leis. Ala ingi bo da wo wasa srefi. Ala pawinti bo wasa srefi. Mi bo was obia wandi lek fawe was desma obia wandi. Mi bo jiwinti pre ala wiki tap mi jari. Jis unusano sabi. Na bonu me du de sandati. Na bonu me jiwinti pre herdi jisma. Na bonu ma ekar alas makra. Na bonumang e jisma asem leis. Na bonuma e was ala apuku asrefi. Iverstang, lek van mi jari deja. Temi was mag je weg. Ik bouw geen enkel studie op. Om mensen op mijn erf te houden. Om te komen vertellen. Dat na misrekayu. Kotokoi mulukubung. Sonte sa shiwasani kotokoi mulukubung. Sonte sa shiwasani. Dat na awinti. Unom ko duwan san yuasma. Fu barning. Obia uroko ano asandati. No wa enkri leri minotek na para. Da usaba santide. Demi kona para. Na no tu chami konja. Na no tu be chami konja. E mi brada selwin palbe barmi. Wins van Marciano tigri dape. Da tena tu be debu abe barmi tu. Na omen man be barmi. Dat flow. Sap faye waka. You apwa problem na nga you winti sani. Sap paye cha you ede. Mine koop no wasma tere kona miko wasi. Da me koopi op een slimme manier. Om me hier te houden. Om je hier te houden op mijn erf. Mijn erf is geen opvangcentrum. Mijn erf is geen bejaardencentrum. Mijn erf is geen kinderhuis. Mijn huis, mijn erf, mijn plaats is mijn privé. Ik ga geen 20 huizen gaan bouwen op mijn erf. Om mensen te gebruiken als een zogenaamde security. Ik heb geen security nodig. Mina mananga bigi powa van hudu tap mi jari. Mina bisma van hudu fu wasmanengre obja. Fu soet faya. Kom trouwang. Ik word beschermd door het onzichtbare. A security dati. A onzichtbare security. Dat morgen gevaarlijk. Inoma kape, inoma soeteng, inoma nakanga tiki, inoma sheng. Na ini sribio firtaki sane horiu. Na in you sribio firtaki no to ekayu. Yo broko,
geestelijk yo broko. I vrouwen gwelibi, plotseling shraksma odisi, yoshitaki, omdat de mataki yabi bonumang. Sa Euroko, en talanga te winti gweli bepaalde bonumang. Te obja ne Euroko, de obja gweli bepaalde bonumang. Doordien de tek de buwintif ding, plek garodisma. Bepaalde bonumang, te winti bara de tapu, de stelde aan. Te bepaalde bonuma obja bumbum kromanti be bara de tapu. De pot de ede ya umasma mindri futu. Ya bi de soort bonuma dati sa denk taki ai mina ekkeman na wa bigi kanta se baram tapu. Ai dat tesma kong dat de saptak desma nos ap next fu winti dat de mek misbruik van onwetendheid fu sma. I verstaan dat te doe de ogri dati. Dat te meestal wint in Europa moro na ding, maar ze moeten nog verdienen. Dat wat denken dat zulke mensen doen. Bouwen ze een bepaalde studie op. Voor roken na asma winti. Voor roken na asma krachti. Ik ben slachtoffer geweest. Ik was geen handlanger van nobody. Dat weten jullie het vandaag. En no one streka mino streka na para. No one streka mino streka na para. U verstaan? Mi ben de kaba. Mi ben de kaba. Mi ben de sensite kaba. Na doro be mu opojimi. Da doro opojimi. Nemi shitaki sani kong. Dat di sani kiss me. Da mi bewijs. Sami abi. Ano di foto. Na buskondre saba bewijs voor me. Dat met mine wakasuku aandacht. Ik ben niet media geil. Mine suku aandacht. Ik ben niet aanstellerig. Mina wa man san de seriusu. Omdat mine du bonu roko. Mina yeye san medu. Ano kulturu san medu. Na winti san medu. Mine hoor mi bisa na nga kra. Mine hoor mi bisa nga bepaalde rommel. Na nga alayari growan pai. Ma mino danga de san dati. En mino ap libis maleri. A obia a yeye na dat e chakonjimi. En mine streite shi wan bonumang. E strei libi na nga yu. Da yu ne strei libi na ngeng. Na jarusu. Omdat ja bepaalde prespego wasi. Het moment sa bonumang ko shitak. Ey. E mi streka ingi fa boy disi. Boyo gwa fesi. E mi seta kromati cha boy disi. Amo bigi roko jisma. E mi seta kraja obi du desani mi seta dofo ja boy. Aboyo ga fesi. Na bakru, na wisi. Na wisi. We wasisma. Ma intussen we was desma da we ja rusu langa desma. En dan mek des mega kerki. Want na mi. Di mi aibe oppo. Di be de in wa 17 tank. Mi ben de in wa 17 tank mi ben de. Het heeft maar een jaar geduurd. In wa 17 tank mi ben de. Dat di mi aiko oppo tak mi de in wa 17 tank. Pedes ma para be barmi. Want los ma bersa ba be barmi. Want los ma be barmi tak meneer Flow. Voorzichtig. Dat tide na dei. Mi ba wap chi udu oso. Abe bunji deng. Want mi be yere tak mo wis wasi. Mi be yere mo tron dagu. Da mi yere mi no tek leri. Da mi yere tak ma ap chimboy. Na wis ma estri lang asma. Na teye wisi. Te je roka nga takru seifu kromanti. Je roka nga takru seifu pawinti. Je roka nga takru seifu ingi. Takru seifu kantasi. Fu apuku. Da wo mesken wasma sa e mek moeiti. En dan mek da walosma de nga winti de lontu. Omdat de gwa bonuma se ja rusutap ding. En de lai. De lai. Sensatie bonumang. Sensationele bonumang. Alai. Mi de janga sofutu, me wakanga me wangwa pritrui. Wins van me ka Facebook mi ne play elite. A elite de in mi ati. Ano you crossi, ano kleren maken de man. You bo fati mu kring te do auroko disi. En dan mek je absma say konja. Je mek moeite jide, je go kies den de takisani. Omdat ze vervuild zijn. Ze zijn vervuild geworden. En te is dat je gawan presi abonuma e hoigri utori continu. Tak yap chimboy, ya disi, sei sabi, mishi mi gramma, minova gramma, na jarusu.
Omdat ano ala prespe we go wasi, de bonuma e win succes yu unu. De no wani, de wawan tramp tan basi, de wawan go vooruit. Ja bepaalde bonumang, te guadeng, i wasi, i fenwam chimoni, i rewa wagi, te nak panyana e wish you. Na sempre spibe wasi, mi debe isak usabi mekatak tori. Ja man sa wasi. Bika ja tori in wa model broertje if je volg haar live. Zij she die was na bonumang, zij she later, zij belde tegen me. Meneer Flow, misschien dat mi dora bergi dam shamang, dat die wa abradam si dat grand tap me. Amai wisi, amane gun you. Amane gun you. Omdat je abisma zij kona yuko wasi. Sa e payi de money. En misa na de man zij te komen €2 na desma. Omdat soms sa bonjunu akisu mooi solisi. Akisu mooi, want u denka to pai €20.000 wan presi. Na da pe je pide. U denka to pai €30.000. We hoor winti pre aan de heer tingi dot kunu san fu we hoor winti pre. We hoor winti pre, aba me kisu zodanig. We play 100 lees de winti. Ja trouwens mopa holat alla jaren ko pre. Futchaning. We go a paimang, we go pot pantu goat sani, omdat bonuma teigu take funo ko wasa aisa, tamara wo dede. Na money suku. Dan mek 3/4 voor de bonuma, na double man. 3/4 voor de na double man. Dete komen €2 toch de na wan boon tan presi. Dete komen €2 toch de na wan boon vervoer. Je te komen €2 nasma, dat temi te kwa €750. Tem te kwa €500. Dat we liever commentaar tap mi. Ote was makona mi da me doe takim ko pre winti pre. Uno tak don do sani. Nagado srekami. Libisma opadoro jimi. Dibe abi sabi fa konfo. Dat de opodoro jimi. Mami koleke van bende. Omdat ze mi de wap chimboy me shisani. Te bonuma te itak do opodi u derde oog. Non mek moeit na non mek grap. Te yu denanga yu derde oog de yu denangeng. Yu geboren nanga yu derde oog. Uno kom ik ma kwinsan inu ai. De kwinsan inu ai. Fuka tayu fuka tana de kamp of ding. Omdat jap man. Te shi we gawan presi. Abonu me soet faya. Tak ai. Amanap chimboy. Dat de saka do dagu. De fisti dagu. Sano sap next. Dat te de yere wan sani. Dat de laga de bek. Isa de kidu wan sananga ding. De karya feyanti. Ai. U ka ayo opo wan delek vadif mi opo. Una verstang. Una verstang. Jullie zijn slaven. Ik was ook slaaf van een bonuman. Ik was ook een slaaf. Ik was ook slachtoffer. Maar je loes me. En dat loes me. Dat in een winst boendi me. Dat flow na disi, dat flow na dati. Mine kroi, mine wisi, mine sugus mafro, mine do ogri, mine tai, mine jarus tapusma. Sami abinaf mi. Sayu abinaf you. Mine ko begi wansma. Nyante de opo. Ses mi de garobe lukuf mi. Altijd mi ba wagi, altijd mi ba vervoer. Altijd mi ben def mi. No man ook tak dat flow na wa andomang. Dus de fout zou we meki. Tak flow tek sreka na para. O di kakarasi. O di kakarasi. Tak flow tek sreka para. A prati sa vent prati fa winti disi. Na samaka. A preda de preda obja na samaka. No wa enkri para. Teno absabi. Meestal na aandacht omdat lukutaki wa lobonuma en met misbruik voor onwetendheid voor de sma. Wa lobonuma en met misbruik, vreselijk misbruik, maar soms is het goed voor jullie met stront. Kies hoe mooi zo lezen. Zo met voorlichte we kiezen, toch hoe edde die nu bakasi, omdat hoe aanstellerig. We koti schijnheerdi, dat wa bigi ingi, dat wa die sokka. Dus zo stront. Misa def mi loko ja. Ote wa mashi tak me stel mi aan. Ote wa mashi tak me knap tap ukuna me play bonu man. Ote wa mashi wa akio we play echte man. A obja abe yuru. Minaf gawan pres ek ba mooi met ieder. Ten firif chelo mi da me gwaden boya wet santi. Da me knap fes winkri. Da we chelo. Ai. Sot elite.
Tegen wan bonu man. E play elite na verberde. Na verberde. Tegen wan bonu man arrogant in bek. Of tegen mars. Na verberde. Na grootheid want zijn het stommiteit. Wa obja man. Na moro eenvoudig libisma. Wa obja man. Na moro eenvoudig. Het tegendeel moet je mensen niet afstoten. Je moet jezelf aantrekkelijk maken. Ik ga overal waar ik wil. Wis mi ga rangu. De mak na panga sofutu me. Gwanga sofutu tu. Ano yu uitstraling. Om ik ide tak jou bu obja man. Mine uroko sondro yeye. En dan ben ik mine die show. Ik ben geen showman. Ik zoek geen aandacht. Jullie zijn ondankbaar. Ik geef jullie voorlichtingen. Toen heb je een paar van die saka duivels. Zou wat teken op. Hoe teken op die bonu maar dat toosje op probeer vast me. Weet je op die bonu maar. No, stap next. Toosje nou sekkie dat bosoru doen. Dat bosoru dat er kunnen andere dingen gebeuren die mensen nog nooit hebben meegemaakt. Zo simpel is het. Teshi dat wan pressie op bonu me hoigri. En tak continu negatief abrawan tramang. Na jarusu. Omdat embe wan you wis wasi. Maar gadobe ap wan tra aspraak nanga you. De konfo fibe ap wan tra deal nanga you. En dan ben ik nog eens man economie dat met tiding. Nog eens man kami dat met economie kon tekilo tot slaaf. O de wasani. Te wan wakara mi joku in mi oso mi mori kene nanga sma. So boom. Prasoso. Mi jara no wan prasoso. Te wasi isribi wan today. Mag je lekker weer naar huis. I begrijp samen taki. Walofu libisma u aine opo en dan met de man respecti die obja. Omdat we charus reflex slachtoffers. Soms dat stommiteit e donu. Inom ga flow, sa flow sabi. Dan mek we lonto om en ik kabonu ma onoma fen yepi. Unus ref abu mentaliteitsprobleem. Want altijd we denk dat bonu mana ambarang, nanga disi, nanga dati, dong, kra, disi. Dat is een stommiteit. De grootste stommiteit die ik zie in het 20 geloof. Amadisi, awa ingi. Men luku traman. Ava sade me waka isa denk de ma sa pratis, isa denk de ma abonu man. Ava sa bepaalde me takanga mitere me lukumi. Oh ay. Ay, boy go wasi baka boy. Go wasi. We play bonu man. Oh, hier die we wan stelu aan. Hey, kom op in a live hier. Dus, tere me takabra slachtoffer. Nanga handlanger. Isap omes mij ga bonu kampu, fugo suku yepi, de tro hand langer. Somes mij ga bonu kampu, fugo suku apaye money, go suku yepi. Talanga yu ga sen ego achteruit. Want ino mag gwen atra presi, ino mag gwa uro komoro. Je ta slafu abonu man. De me make it a slave, de me hori da pena de kampu. Ino mag bomu yang asma. Dat tiden of Tamara, dat je jere tak ai, flow nap chimboy. Natuurlijk mi nap chimboy. En dat met me te taki, te bakru jojo you. Te nyawa bakru jojo you. Amoro laste bakru na wa suku trobi bakru. En daarom ik im luku taki, te jisma e kos bonumang. E sut papa de faya de jobo sumar fu bonumang. De dringa sapa, de dringa papa, de ser de sil, amatai de sil hori. Ze kunnen nergens gaan. Teji bepaalde man, de na bepaalde bonu kampu. De feti ja bonu man. De wango kiris ma ja bonu man. Misre be wa dweng. Mano duur langa. A winti be chamif go luku aferskil. A winti be chamif go luku taki. Dis na aferskil. Asan say go mek me no dwe nooit nang asma. Mek moitif taimi. Ma de no man. Anana no wani. Anana no wani. Omdat mi konanga wan kriye ye ko suku yepi. Dat ook suku yepi na wan kriye na wan bonu man. Dama abe takru bakru du ogri nange. Tide na di dame hetsma op. Taki yongo. Yuna disi yuna dati. Asaka heru dat af eng. Omdat te na yeye. Te yu de gevoelloos. Te je lafu in yu ati. Maar in yu je lafu nanga yu mofo. Maar yu ati yu na wreed man. Dat de mo taki dat takafu libafu. Nooit. En daarom ik sta en mitunu te we gabonu kampu. Uno loba tru, ulop sensatie, ulop aandacht, ulop dondo sani. Sma mu se juice with toro yesi. Dan mek we tronslag over fu bonu man. Di barodi. Uteke me, uteke in lobe fu no wani no sak. Me ju en sumaro lopso. At da unu. Usap sa metakito.
Dus ik was minotek leraar para. En we bonu ma para no strekami. Ades ma samaka. Mok sanga juka. Ades ma dat met mooi digimi. No wa foto nengre. Mi barodi.